Bazen biz tam olarak sabaha kadar uyuduğumuzu zannederiz. Ama zihnimiz arada uyanır. Horladığımız zaman uyanır. Derin evreyi bırakır, uyanıklığa doğru geçer. O an biz uyandığımızı fark edemeyiz. Sabah kalktıklarında saat olarak 7-8 saat uyumuşlardır. Ama uykunun içindeki bozukluklar nedeniyle verimli bir beyin dinlenmesi olmamıştır. Genellikle çok yorgunluklarda, bazen geç yemek yediğimizde, bazen kahve, alkol kullanımları horlamayı tetikleyebilir. Yatış şeklimiz, yastığın durumu, bunlar geçici horlamalardır. Ama bazen bu horlamalar çok uzun süreler devam edebilir. Bunun sebebi solunum yollarındaki herhangi bir yerdeki daralma ve genellikle kaslarımızın genişlemesi ya da uğulamızın, küçük dilimizin daha büyük oluşu horlamada zaman zaman nefessiz, soluksuz kalmaya, yani apnelere neden olduğunu biliyoruz. Uyku apnesi toplumda %9 ila 18 arasında değişen oldukça yaygın gözüken bir rahatsızlık. Gece horlamaların arasında ortaya çıkan nefes durmaları ve buna bağlı oksijen düşmeleri ve uyanıklık reaksiyonları ile gider. Bazen bu apneler öyle uzun sürer ki kişide fiziksel ve zihinsel sorunlar meydana gelir. Kişiyi izlediğimizde uzun bir süre nefessiz kaldığını, sonra yüksek patlamalı bir horlamayla tekrar nefes alabildiğini görüyoruz. Oksijeni aşağılara doğru düşmüştür ve beynine daha çok oksijen gönderebilmek adına sabah baş ağrısıyla uyanabilir. Derin uykusu olmadığı için sabahleyin yorgun ve dinlenmemiş kalkar ve ertesi gün bir şekilde kahve, çay vesaireyle kendini ayakta tutmaya çalışır ama sakin kaldığı dönemlerde hemen uyuyakalır. Araba kullanırken uyku bastırır ve kaza yapma olasılıkları artar. Sabah ağız kuruluğu ortaya çıkar. Gündüz depresyon, konsantrasyon güçlükleri, unutkanlıklar, tansiyon sürekli yükselir, kalp ritmi sürekli yükselir, hayatı tehdit eden aritmiler ortaya çıkabilir. Dolayısıyla kardiyovasküler hastalıklar açısından da son derece riskli bir durum. Mutlaka tedavi edilmesi gereken bir durum.